Jadi ini terletak di Jalan Semantan 2, Kuala Lumpur. Jadi di sini ada 7 banglo yang terbiar kawan. 7, banyak. 7 banglo yang terbiar, yang mana salah satu daripada banglo dia yang paling seram di kawasan ini adalah banglo sihir. Dan kalau orang tanya sama saya, betul kah Angkol? Dia bilang, bukan dia orang tipu-tipu, seram kah? Memang seram kawan. Memang seram. Sepanjang perjalanan eksplorasi saya di Tanah Semenanjung, dari bulan 1 sampai sekarang, baru ini banglo saja yang boleh kasih bagegar saya punya biji kawan. Ini nah. Bagi yang baru masuk hari ini, yang tidak tahu tentang apa yang saya buat sebenarnya, saya cuma berjalan-jalan kawan. Pergi tengok-tengok kawasan-kawasan yang terbiar, bukan cari hantu kawan. Saya cuma tengok-tengok kawasan-kawasan yang terbiar. Kalau ada adalah, kalau tiada tiada lah. Begitu saja kawan. Thank you kawan, aku cinta kamu. Jadi menurut cerita yang pernah tular melalui rumah ini, seluruh keluarga, ahli keluarga yang tinggal di rumah ini dulu tumpas angkara perbuatan sihir. Itu cerita yang tular kawan. Seluruh ahli keluarga di dalam rumah ini tumpas angkara perbuatan sihir kan, dan dipercayai sihir yang kena guna itu masih hidup. Tonton saya. Masih hidup sampai sekarang, dan dipercayai sihir itu dijaga oleh seorang wanita tua yang bertongkat yang gaib dan tinggal di kawasan ini. Kawan, saya ada banyak pengalaman tentang ini banglo. Saya ada banyak betul pengalaman tentang ini kawasan kawan. Saya sudah masuk ini 4 kali, dan hari ini adalah kali kelima saya masuk di tempat ini. Nama saya pernah kena panggil di sini. Siapa yang tahu nama saya di KL? Siapa tahu nama kampung saya di KL ini kawan? Tiba-tiba nama saya kena panggil daripada luar ini bangunan. Masa saya ada di dalam bangunan? Saya punya torchlight pandai menyala sendiri, padahal di dalam poket saya kawan. Saya punya, di belakang saya pernah nampak satu lembaga hitam besar yang limpas, dan pernah ada bunyi hentakan di depan saya saja. Ada lantai di depan saya, tiba-tiba ada bunyi hentakan. Boom, dia bilang begitulah, kurang lebih begitulah kawan. Dan bunyi orang berjalan-jalan itu biasa kedengaran kalau di banglo ini kawan. Jadi rumah dia begini kawan. Ini adalah pintu masuk depan, dan di sini adalah parking kereta dia. Kalau ada rezeki lah ini malam kawan. Kalau ada rezeki mungkin kita boleh rasa kehadiran saya lah. Saya boleh rasa kehadiran benda-benda yang pelik di kawasan ini kan. Sebab menurut cerita setempat yang pernah berlaku di tempat ini, sampai ke hari ini seorang nenek tua itu yang pegang tongkat kawan. Dia pegang tongkat di kawasan sini. Pernah ditemui di kawasan tangga dia, sampai di hari ini dia masih ada tinggal di dalam sini. Itu yang sentiasa diceritakan di kawasan sini. Saya pun tidak berapa tahu kawan. Saya pun tidak berapa tahu, sebab saya baru 4 bulan di sini ya, di Tanah Semenanjung. Saya baru 4 bulan. Tentang cerita-cerita dia betul atau tidak saya tidak tahu. Kalau bohong lah saya dengar daripada mulut orang, bohong lah saya kasih cerita, tembus pergi telinga kamu. Minta maaf kawan. Tapi kalau betul lah daripada mulut orang, betul lah dari apa yang saya kasih sampai sama kamu. Tapi setiap pengalaman yang saya lalui, semua cerita dia adalah betul. Ini di tepi dia punya pagar kawan, sudah ditumbuhi pokok ara. Ada pokok ara sudahlah tuh kan, menurut kepercayaan orang lama, terutama di Kepulauan Borneo. Saya tidak tahu kalau di Tanah Semenanjung. Cuma kalau di Kepulauan Borneo, pokok ara atau ficus dalam bahasa saintifik dia seringkali dikaitkan dengan tempat tinggal makhluk-makhluk yang gaib. Macam jin-jin lah kanan. Jangan kamu pergi pokok ara, ada hantu kan. Kadang-kadang begitulah dorong punya cerita dulu. Tapi seumur hidup saya, sepanjang eksplorasi saya pernah berjalan di dalam dunia paranormal explore, saya belum pernah nampak hantu di pokok ara kawan. Saya belum pernah sakit untuk kasih hancur pokok ara. Saya belum pernah sakit untuk bakar pokok ara kan. Saya pernah buat uji nyali di beberapa pokok ara yang terdapat di Sabah juga, walaupun di Semenanjung ini juga pernah. Tidak pernah sakit kawan. Jadi macam itu cerita yang berlegar. Pokok ara adalah tempat tinggal makhluk halus, sekadar mitos, sekadar bohongan. Macam lah, itu menurut saya lah kawan. Saya minta maaf kalau pendapat kita berbeza. Ini adalah parking dia lah kawan. Kawasan parking yang memuatkan 2 biji kereta. Ini nah. Beginilah keadaan dia punya rumah kawan. Besiul juga merupakan mitos larangan orang dulu-dulu. Kalau kamu pernah kena larang lah, jangan besiul waktu malam, nanti ada yang mau datang, dia bilang. Kalau di kampung saya sendiri, di kampung Sumbiling Bengawan kawan, tempat saya menumpang di sana, di kampung saya orang selalu kaitkan besiul itu akan memanggil pocong. Dia jenis hantu yang seakan-akan pocong lah kawan. Dia akan sebut wiwit. Itu hantu akan besiul juga, dia akan datang pergi tempat kau. Begitulah kurang lebih dia punya mitos cerita turun temurun. Saya tidak tahu sejauh mana kebenaran besiul itu betul atau tidak, sebab sepanjang 11 bulan saya buat ini aktiviti paranormal eksplorasi, baru 1 atau 2 kali saja siulan saya pernah kena balas. Nah, mau setiap malam kawan, setiap malam saya bikin besiul-siul, tapi antu tak mencintai aku. Beginilah dia punya rumah. Jadi kita coba masuklah kan.
Kita coba masuk dia di dalam rumah kawan, sambil kita bercerita, sambil kamu bantu untuk tap screen. Jangan expect ada hantu kawan, jangan expect ada hantu, memang tidak. Susah betul mau nampak nih, kecuali memang rezeki besar ini malam mau nampak lah. Susah, tapi semalam ada kawan, semalam ada satu bayangan hitam yang berjalan mendahului saya. Kamu imagine ini cahaya torchlight begini. Lepas itu ada satu bayangan hitam yang duluan jalan daripada saya. Semalam ada. Kamu pergi tengok tempat si Ezra hebat. Saya tidak tahu kalau pengalamannya masih sama lagi lah kawan. Kalau hari itu yang kedua kali kah? Yang pertama kali tidak lagi jahat. Yang kedua kali saya yang kedua kali saya datang di sini jahat betul kawan. Saya tidak tahu apa pantang yang saya terlanggar. Punya seram. Tapi hari ini macam tidak tahu lagi lah. Saya malas mau cakap lah, macam tidak berapa lah kawan. Kalau mau takut orang penagih dadah saya tidak pernah jumpa di sini kawan. Kalau takut penagih dadah yang di sini saya tidak pernah jumpa. Sebab kawasan ini memang tumpuan paranormal kawan. Tonton saya. Aku takut. Macam ada bunyi yang berjalan kawan. Macam bunyi yang berjatuh-jatuh. Di tepi dinding di sini dihiasi dengan kolam-kolam. Kolam, tahu kolam kawan? Kolam yang itu, kolam hiasan. Di tepi dinding dia dipenuhi dengan kolam hiasan. Jadi ini adalah tren orang lama kawan. Rumah lama punya tren buat rumah lah kan. Orang kaya, dia kaya kawan. Cuman ini yang kasih melekat, ini taman hiasan di dinding rumah adalah style-style lama. Kalau style baru kawan, orang akan buat sana jauh dia punya laman. Kawasan yang paling kuat mendapat aura di kawasan sini adalah di kawasan dapur dia dan juga di kawasan swimming pool. Jadi dipercayai sihir yang digunakan untuk memusnahkan seluruh ahli keluarga orang dulu ditanam di bagian swimming pool berdekatan dengan pokok pisang. Di sini bangunan kawan ada dua tangga yang menghubungkan untuk naik di tingkat atas dia. Satu adalah ini dan satu adalah di belakang. Saya tidak tahu dari mana. Seram kawan, seram lah. Saya tidak tahu tangga mana satu yang kawan, yang pernah tular cerita, orang pernah jumpa itu nenek yang dipercayai menjaga itu sihir yang ada di bangunan ini. Ada banyak bilik yang terbiar, memang terbiar lah kawan. Ada banyak bilik di dalam rumah ini. Ini adalah salah satu deh. Yang ini saya rasa tempat keluar hawa panas lah kawan. Ekon nggak kawan? Dia punya lubang nih, kan? Jadi swimming pool dia terletak di belakang ini rumah kawan. Di sini. Dan disinilah swimming pool dia yang dipercayai ditanam. Disinilah tuh sihir ditanam. Sini kawan, nih pokok pisang nih. Disinilah tuh sihir yang kena tanam. Nanti kita datang sana kawan. Antara jendela ini atau jendela di bagian tingkat atas dia ada orang pernah nampak satu kepala yang keluar daripada jendela. Itu di dalam live ini kawan. Tapi saya tengok mana kepala nih yang dorong cerita nih. Saya tidak nampak kawan. Jadi yang tadi adalah tangga yang pertama kan kawan. Ini adalah tangga dia yang kedua. Untuk menghubungkan tingkat bawah dan tingkat atas ini rumah. Ini antara tangga dia yang kedua lah. Jadi di tangga ini saya ada pengalaman dengan orang berjalan. Tonton. Nih banyak kaca kawan. Seram nih kawan, seram. Di tangga ini saya pernah dengar orang berjalan kawan. Dia punya bunyi tok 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 tok. Di tangga ini juga di bagian pelantar yang tuh di atas tuh, di tengah-tengah tuh. Masa saya berdiri di bagian atas dia kurang daripada 2 langkah lah, saya rasa 3 langkah lah mungkin kawan. Terima kasih Noel. Kurang daripada 3 langkah saya pernah dengar bunyi barang yang kena kasih ampas di depan saya. Bung, dia bilang begitu di sana. Dan ini adalah laluan untuk pergi swimming pool ya. Ada gelap sedikit lah kawan. Jadi kita guna cahaya yang terang. Di sini nih seram nih kawan, Nina dapur. Tonton saya. Apa itu kawan? Dia punya runtuh lah kawan. Ada dia punya bumbung runtuh sudah lah kawan nih. Nampak kawan? Kena curi kah dia punya Apa nih kawan? Ini dia punya runtuh sudah lah kawan. Dulu ini bumbung dia di atas nih. Nih kan? Dia di atas dulu runtuh sudah. Nah, dengar. Ada yang berjalan-jalan. Jadi itu sihir yang digunakan, dipercayai ditanam berdekatan dengan pokok pisang ini kawan. Saya pernah buat uji nyali di sini nih. Masa saya buat uji nyali?
Di lorong tuh nah, saya pernah nampak satu cahaya merah berdiri lama di atas. Jadi lepas saya buat yang ini jendela nih kawan. Jadi lepas saya buat uji nyali, saya naik lah pergi di atas tuh pergi tengok apa yang menyala. Tidak apa-apa sana kawan, tidak apa-apa. Tapi sepanjang saya uji nyali, saya duduk-duduk kan kawan, menyala warna merah macam bola golf di atas di sana, kan? Di atas tuh jendela. Jadi inilah tangga dia kawan, yang orang pernah nampak kah? Di antara dua tangga lah kawan, di antara dua tangga tadi, antara ini ataupun yang satu, orang pernah nampak sosok seorang wanita tua, terbongkok-bongkok kawan, terbongkok-bongkok pegang tongkat di kawasan sini. Saya tidak tahu tangga yang mana satu lah, tapi ada dua tangga yang anu di sini kawan. Ada dua tangga yang menghubungkan jalan untuk naik di tingkat atas dia nih. Ada dua tangga. Jadi saya tidak tahu tangga yang mana satu sebenarnya. Diorang pernah nampak sosok perempuan tua yang pegang tongkat begitu kawan. Tok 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 bunyi dia begitu. Di sini depan nih kawan, kosong kan kawan? Tidak apa-apa kan kawan? Dulu saya pernah ada pengalaman di sini kawan. Masa saya berdiri di sini, kurang lebih sinilah tempat saya berdiri itu. Di sini depan saya bunyi satu benda yang anak kasih yang pas kuat kawan. Sampai di dalam telepon pun bar dia bilang di sini depan saja. Kejut saya kawan. Tapi hari ini macam sunyi lah ini rumah. Ini adalah bagian dapur, kawasan yang paling seram saya pernah rasa di sini lah. Ada lah, memang ada lah bunyi kawan. Tapi tidak tahu dari mana kawan. Macam ada bunyi benda yang jatuh. Orang main mercun tuh. Susah-susah mau tuduh-tuduh sama hantu. Tidak orar, macam tidak orar kawan. Di sini adalah kawasan yang paling seram saya pernah rasa nih kawan. Di belakang sini dulu pernah ada saya nampak satu bayangan hitam yang besar berjalan begini. Mas satu saya di sana. Lampu saya tiba-tiba menyala di dalam poket saya. Nih, aku takut. Itu kelawar. Kelawar bunyi melatup. Orang main karajapung. Mungkin juga. Adakah keluar bunyi melatup tiba-tiba? Bong bong dia bilang. Angkol betulkah rumah ada penunggu, halaman dia bersih? Saya pernah dengar yang begitu kawan. Di Papar, tapi tidak lain tuh kawasan. Rumah kawan saya. Rumah datuk kawan saya. Kawan saya punya datuk kawan. Ada satu rumah. Ada energi yang sedang berjalan di sini kawan. Ada energi yang sedang berjalan di kawasan sini. Ada kawan, cuma saya tidak boleh rasa. Saya terlampau kabal sudah nih kawan sama tuh jin-jin. Ada tuh berjalan. Jauh nih kawan. Jauh ini saya tinggal. Ada energi selain daripada saya yang sedang berjalan di kawasan sini. Tapi saya tidak boleh rasa. Badan saya sendiri tidak boleh rasa. Kan? Ada satu rumah kawan saya di Obay kawan. Dia punya datuk punya rumah. Kalau kamu masuk itu rumah sudah kena kasih tinggal 20 tahun kawan. Tidak orang tinggal. Tidak pernah kena sapu. Tapi bila kamu naik itu rumah dia, satu habuk pun kamu tidak jumpa di lantai dia. Macam ada saja orang kasih bersih. Padahal tidak orang tinggal kawan. Tapi sayang di sana tidak internet kawan. Tidak talian internet di sana. Di Obay itu. DJ pun hangkang sana. DJ macam boleh lah. DJ macam boleh. Maxis tidak boleh. U-Mobile tidak boleh. Rumah. Dia punya dapur. Banyak dapur kawan. Kamu tengok. Satu dapur. Ini dapur. Mangkali banyak dosa. Banyaklah kawan. Siapa yang tidak berdosa di dunia ini kawan? Banyak. Saya akui lah. Memang banyak dosa saya. Ini dapur lagi kawan. Ini dapur. Pokok. Aku cinta kawan. Ini lagi dapur. Ini pun dapur juga. Kan banyak kan dapur dia. Sampai 3 dapur dia kawan. Boleh tahan. Beginilah kawasan dia punya. Kawasan dia punya rumah. Kan? Wah. Hey. Apa sih kawan? Ada apa sini? Oh, ada orang kan ya?
Tidak ada orang kawan. Ini pintu bertutup kawan. Kan angin nggak? Kan angin nggak kawan? Tidak ada orang kawan. Kalau dia keluar daripada sini, mesti dia perlu buka ini luas-luas kawan. Kalau ada orang, mesti dia perlu buka ini luas-luas. Tapi ini sebelah bertutup lah. Kenapa saya bergegar ini kawan? Bergegar saya kawan, gila lah. Kenapa saya bergegar nih? Oh Didi, bergegar saya. Bergegar ya kawan. Kacau kawan. Ada orang kan ya? Saya takut orang saya pak kawan. Kalau macam hantu-hantu nih, alah, janganlah. Ini pintu berbuka lah tadi. Saya rasa angin lah kawan. Positif-positif saja kawan. Selagi kita tidak nampak apa-apa, positif saja lah. Angin lah saya rasa. Ini boleh bertutup sendiri. Ini berat-berat juga pintu dia kawan. Tidak logik. Ini tidak logik kawan. Tidak logik. Ini tidak logik. Betul-betul tidak logik. Kalau ini adalah hantu kawan. Ini adalah gangguan daripada jin. Tidak logik. Percayalah kamu, tidak logik. Ini mungkin angin lah. Kita positif saja lah, angin lah kawan. Angin. Yang kasih tutup itu pintu. Kasih senang-senang hati. Bergegar bah. Masih bergegar bah saya. Gila. Saya rasa angin lah kawan. Nah, ada angin yang lembut kawan. Ada angin yang lembut sedang bertiup sekarang. Anggap positif saja lah kawan. Jangan cakap itu adalah gangguan daripada jin. Tidak pernah saya ada pengalaman yang begitu kawan. Selama saya pernah eksplorasi 11 bulan. Baru 1 kali. Itu pun di Mayangsari Kota Belut. Pintu bertutup sendiri depan saya. Ini bau minyak urut. Bau minyak urut kawan. Dah sudah. Bau minyak urut. Ada bau minyak urut yang datang. Ada bau minyak urut kawan. Ada orang kan ya? Saya takut orang saja lah kawan. Macam ada orangnya. Ada wangi minyak urut yang macam kalau kamu sakit-sakit tuh di kampung-kampung. Nah itu. Karena urut-urut kamu tuh, nah itu minyak urutnya. Kalau ada orang pasti saya dengar dia punya bunyi berlari kawan. Lepas dia tutup itu pintu. Tapi kalau bilang jin, mustahil untuk kasih gerak benda lah. Mustahil kawan. Sangat mustahil. Kalau jin mustahil untuk dia boleh kasih gerak itu pintu. Tapi tidak tahulah kayak kawan. Kalau saya anggap angin saja lah tadi. Kalau saya lah. Orang tua selalu bawa minyak urut. Ya aku tak cokak ya. Wangi macam minyak urut yang ada di sini. Kah dia balik sudah nih? Mari kita coba pergi pool dia di belakang kawan. Pergi swimming pool dia. Sini itu yang orang tua tinggal tuh. Ada orang tua tinggal di sini. Orang tua gaib kawan, bukan orang tua yang gak boleh nampak. Sini tidak kawan. Di sana saja tadi yang di rumah tuh, di dalam itu bilik tadi saja yang ada wangi macam minyak urut.
macam minyak urut. Orang tua lah selalu pakai itu. Kalau sini tidak pula. Ada bunyi berjalan di tangga. Di tangga di sini kawan. Di tangga dia ini ada bunyi yang macam berjalan lah kawan. Nah kan, ada bunyi yang berjalan. Selipar-selipar macam kesan-kesan selipar-selipar yang begini-begini kawan, di atas lantai. Macam kesan selipar yang begitu. Hei tonton dah. Ih. Dengar. Ada bunyi yang lain. Bunyi macam mana bunyi dia? Bunyi macam orang kasih libas-libas buku. Ah, kurang lebih begitu kah? Ada buku kawan, lepas itu kena kasih begini, krrrr, dia bilang bunyi deh di kawasan sini. Pukul 12 kawan. Pukul 12. Banyak kaca kawan, banyak kaca. Kaca. Jadi jadi banyak bunyi-bunyi yang pelik-pelik kaca nih. Bunyi benong. Ya banyak kata kawan, banyak kata. Bau ini tempat nih. Ini bilik yang bau kawan. Sebelah sini yang bau. Ada bau yang tidak bagus. Bau lah, memang saya tahu dia bau binatang buruk lah, macam tikus-tikus yang mati itu. Apa nih? Apa ini? Makanan gak ini? Talur rebus. Mantap. Tembus lagi bagian depan nih. Saya puas hati lah itu pintu kawan. Kejap kawan, saya merokok dulu sekejap. Saya puas hati lah itu pintu, betul. Kalau orang mana orang dia? Kalau angin takkan begitu kuat mengampas kawan, tidak terlampau kuat juga angin tadi. Tapi kalau hantu mustahil hantu boleh kasih goyang tuh pintu. Kan kawan? Pikir logik lah. Kamu pikir logik sendiri lah. Mustahil hantu boleh kasih goyang tuh pintu. Tapi apa itu? Ayah. Itu pintu tadi tuh. Kita boleh tembus nampak daripada sini Pak nih. Ini nah. Yang pintu tuh. Di sini kawasan kaca kawan. Kalau orang mesti kita dengar kaca berbunyi. Orang berlari, mesti dengar. Kaca nih. Saya berjalan saya pun dengar kawan. Kalau orang. Kalau angin mustahil sekuat itu. Kan? Kalau angin lah. Kalau ini kaca lah sini, tempat dia satu saja. Kalau dia sudah tutup itu pintu tadi daripada dalam, ini saja pintu yang yang menghubungkan antara ini jendela sama untuk keluar maksud saya. Pelik-pelik dia mana? Dia punya Dia punya apa? Dia punya dia punya kawasan. Jom.
Dengar tuh. Kalau orang lah tadi, nih. Mau dengar tuh bau bunyi kawan. Kenapa nih? Seram tidak seram kawan? Betul-betul saya jujur tidak seram. Kalau seram tidak seram. Bukan yang macam tuh hari dia punya pengalaman. Tapi masalah dia, ada hal bunyi orang berjalan kawan. Ada hal macam bunyi orang berjalan. Tok, tok, tok dia bilang. Kalau orang, kita pasti nampak orang sudah dari tadi. Kalau orang jahat, takkan ada orang mau datang mau pikas takut-takut saya tujuannya, bukan mau pergi merompak. Hah? Kalau memang orang lah, adakah orang begitu? Saya datang-datang lah, ada pula paranormal sana. Saya jalan pikas takut-takut dia saja tujuan saya. Mustahil kawan, mustahil. Tidak untung dia, tidak gaji dia mau pikas takut saya. Saya merokok nih kawan, kalau ada asap tuh, saya merokok. Kasih tutup lampu. Bukan sini memang ada gangguan, dulu ada kawan. Dulu ada, memang seram di sini. Tapi hari ini seram dia saya tidak rasa. Masalah dia, itu pintu pandai tutup sendiri. Angin kah? Zek, terima kasih kawan. Merokoklah angkol, macam ada rasa takut. Jangan kau sana Mikael, getek kau. Bang lu sihir Nas. Ini yang baru kena renovation kawan. Ada ular kah? Ini, kenapa saya punya lutut longgar nih? Kenapa saya punya lutut lamas? Ada tuh pintu tiba-tiba bertutup tadi. Tidak ada orang kawan. Kalau ada orang pasti kita dengar dia punya kaki berlari, tapi jatuh kaca yang di luar bah. Kalau dia keluar daripada sana. Ini yang baru kena renovate kawan. Ini dia punya part bangunan dia. Saya takut bah ini. Saya takut lubang aja apa? Kita masuk lubang jadi konten. Tengok, baru kena renovate kawan. Jadi itulah saya bilang, owner lama dia orang cerita tempat ini keluarga dia mati kena sihir. Yang owner lama. Jadi ada owner baru yang beli ini rumah. Dia opah, orang yang susun bata pun tidak pandai kawan, miring-miring ini, getek dia. Kan? Tidak siap kawan, tidak pernah siap nih. Yang di sebelah sini tidak pernah siap. Ini bangunannya. Bukit Gumuk. Di mana Bukit Gumuk kawan? Engkau tengok tingkap. Mana tingkap? Mana ada tingkap sini? Ini kah? Oh ini rumah orang kawan. Sini rumah orang nih. Ini rumah orang. Itu rumah orang kaya. Ini rumah orang kaya ya di sebelah. Sini yang sajok. Sajok mah. Di Tawau Angkol. Jauh gitu. Saya di Semenanjung kawan. Angin kan kawan. Ada juga jendela dari sini kalau angin, tapi ini di bawah bukit lah. Ada di depan saya lah. Ada di depan saya lah Mikael. Dia kan ya Mikael? Ini kah? Ini kan nih? Dia kan tuh Jeff?
Ini kan? Apa itu? Tidak tahu. Tadi ada menyala di sana lawan. Dia macam menyala, terus hilang. Bukan yang kotoran dinding tuh kawan. Tidak pula. Mata tupai bukan. Bukan kawan. Si Mikael bilang, kalau menurut si Mikael kawan, ini pokok yang ada penunggu nih nah. Tadi saya nampak satu menyala lah di sana sekejap. Dia menyala macam bentuk orang terus hilang di depan sini. Terus hilang lah, tidak sudah. Macam gitu ya. Tonton kau. Muhammad, terima kasih. Terima kasih kawan. Macam kepala. Hah? Muhammad, terima kasih kawan. Mbak tutup lah ya. Bukan berbuka kah tadi nih kawan? Saya heran lah ini bilik. Ada apa nih bilik kawan? Ini bukan berbuka kah tadi kawan? Perasaan saya sudah buka lah. Berbuka kan? Delay, terima kasih. Inai, terima kasih kawan. Terima kasih. Saya mau fokus nih nangketek nih. Perasaan saya buka lah ini. Kita dari luar tadi pun saya ingat saya buka lah. Dia berbuka. Tidak boleh bergerak sama angin nih kawan. Tidak lock dia kawan. Ada orang kali kawan. Ini tidak boleh bergerak sama angin nih. Punya barat nih. Ini pintu tadi pun tidak boleh bergerak sama angin nih. Kalau saya lah, tapi mau kasih cakap apa lagi? Antuk yang kasih gerak pintu. Coba kau try. Try apa? Ini berbuka begini Pak tadi. Saya sudah pergi tengok tadi. Ada orang apa ini ya?